Halo, apa kabar kalian? Semoga baik-baik saja. Video kali ini kita akan bahas tentang speaker Denon Enfaya DSB 250BT. Speaker yang banyak direkomendasikan orang-orang bule karena sound quality-nya yang sangat bagus. Harga speaker ini di Amazon atau di all shop luar di sekitaran $199 atau dirupiahkan menjadi 2.800.000-an. Di all shop Indo dijual 2,5 sampai 2,9 jutaan tergantung tokonya. Dan beberapa hari lalu turun lumayan jauh ke 1.590.000, ada beberapa toko yang jual. Spesifikasinya Bluetooth 4.1, multi pairing up to 8 device, true wireless trio pairing, codec audio, SBC, AAC dan aptX, output power 26 watt, playtime 13 jam, berat 750 gram, IP67, anti debu, anti air, bisa tahan air di kedalaman 1 meter selama 30 menit. Tombol-tombol yang di sampingnya lumayan keras, harus ditahan beberapa detik untuk menyalakan atau mematikan ataupun menaikkan volume dan menurunkannya. Ada aux-nya, punya gantungan untuk memudahkan untuk dibawa. Untuk cek baterainya mempunyai 5 tingkatan lampu, charger tipe USB bukan Type-C, bannya rugged plastik, dan rajutan pelapisnya lumayan lembut. Kapasitas baterai 3000 mAh, 7,2 volt, tipe lithium ion. Saya tes ketahanan baterainya, volume 80-90% dari baterai full 5 lampu di waktu 4,5 jam, tersisa 2 lampu, dan 16 jam di volume 20-40% masih tersisa 1 lampu. Kita akan versus sama Anker Motion Plus 30 watt, dan nanti video berikutnya versus sama XB33. Sekarang kita akan dengar sound sample dulu dari Denon Enfaya, indoor maupun outdoor, baru kita lanjut ke versusnya. Selamat menonton. First page of our story, the future seems so bright. Then the same turned out so evil. I don't know why I'm still surprised. And even angels have their wicked schemes, and you take that to new extremes. But you'll always be my hero, even though you've lost your mind.
sanctuary. Yeah, so many people around, still I'm feeling alone. I walk on my own, lately never feeling at home. You see me smile all alone, dropping tears of a clown. I guess it's time for me to leave all of this mess for a while. I'm having many bad days, trying to stay inside the silence, feeling like inside asylum. I was trapped inside this mind and I've been done all the worst. Never told you about my... Should I take one more step? Should I wait and regret all behind and live, have a life? Should I leave on the edge, breathing in, hold my breath, take a dive into the light? Because I believe in something more than miracles, more than miracles. Oh, I believe in something more than miracles, more than miracles. I need you now. Fingers in the air. We're gonna fall asleep.
over something that never was. Never was, never was. Ooh, I thought it'd be me and you. Ooh, I guess it wasn't true. If I only knew what you put me through, I don't deserve this. Nah, gimana tanggapan kalian antara Denon Envia DSB 250 versus Anker Soundcore Motion Plus? Pasti kalian punya pendapat masing-masing yang berbeda. Di sini saya akan mengambil kesimpulan menurut pendengaran saya. Saya akan mulai dari Anker Motion Plus dulu. Output powernya 30 watt, tapi berasa 40-50 watt karena memang kencang speaker ini. Mempunyai mid high yang bersih dan detail. Suara hi-fi stereo-nya sangat berasa di jarak dekat, dan low-nya itu atau bass-nya sangat cukup untuk didengar dilihat dari ukurannya. Default high-nya saya rasa sedikit berlebihan, lumayan perih, mengganggu. Tapi untung ada equalizer aplikasi Anker, jadi kita bisa atur sesuai dengan selera kita. Cocok untuk genre akustik EDM menurut saya. Dengan harga $99 atau setara dengan 1.400.000-an, bisa bersaing dengan brand terkenal dari kualitas suara yang harga jauh di atasnya. Jujur kalau mendengar Motion Plus di atas 15 menit jadi cepat jenuh, nggak tahu kenapa. Tapi Motion Plus ini worth untuk dibeli, dan Motion Plus masih memegang juara bertahan di kelas harganya. Belum ada yang bisa nyaingin untuk saat ini. Dan kita lanjut untuk ke Denon Envia DSB 250. Output power 26 watt, lumayan keras walaupun masih kalah sama Motion Plus. Untuk mid high dan low saya rasa sangat pas, tidak berlebihan, enak didengar. Mid high defaultnya sangat pas dan cocok di telinga saya. Saya senang berlama-lama dengar musik pakai speaker ini, kebalikannya Motion Plus cepat jenuh. Low-nya yang lumayan deep, separasi artikulasi di speaker mantap. Kata reviewer luar, speaker ini mempunyai suara yang nyata, bahasa yang baik, dan tidak ditambah-tambah seperti Motion Plus yang kolorasinya di lagu tertentu berlebihan. Cocok untuk semua genre. Dilihat dari tombol-tombolnya, play dan off, volume turun dan naik cukup mengganggu, harus ditekan dan tahan beberapa detik. Mirip Motion Plus tapi ini lebih nahan lagi. Oke, dari semua kesimpulan saya, ini cuma pendapat pribadi. Pada akhirnya kalianlah yang dengar sendiri dan memutuskan sendiri. Demikian review dan versus kali ini. Mohon maaf kalau ada salah kata yang kurang berkenan. Jika kalian suka dengan video ini, silahkan subscribe. Kita akan ketemu lagi di video selanjutnya. Terima kasih banyak telah menonton. Sampai jumpa.